tamni hinba borokni langma belaikhe morok tei aboni bagui nangmasik khoroksa phano riwi manya sini kaitor langmano slamnai aboni bagui bo sawi mano sini o langma bisikse morok singdi kaitor no hingke saimannai nini o langma bisikse morok kebo phano saimanglak nini o langmano tui tamni hinba nini langma snamnai ongkha kaitor simise jora o sini o langmano tui sing bujiwi paimanya ongui mano aboni bagui kwbangma borok no nugo samung hamya ningmung hamya rogo klaiwi jora no pairiwi tongmani kwbangma borok hamya rokni uklogo riktharwi jora pairiwi tongmani tei kwbangma borok sak saisung yakti sawi langmano sasowi paimani sing nugo o langma bisikse morok aile kebo phano saise manya kaitor no kahri sini o langma tamni morok himale Jisu Kristo boni tẃiwi sini langmano paikha mol brum brum kwthang tongnani bagui mol brum brum paiflaya langma mannani bagui sing langmano saimana hingke Jisu Kristo no saimana nangnai jora o sini o langmano tui sini kwbangma personal view tongui mano phiaba kaitor no Jisu Kristo no saimanmani bisingtwi se langma tamo sing saimannai tamni hinba Jisu Kristo ongkha langma abon bagui jora no lairiwi ta tongdi tini tongkhe khana kwrwi ning bufuru o sangsano maya kalangno kebo phano saimanya abon bagui nini o langma morok mase saimandi Jisu Kristo ni bisingtwi khoroksa nini o langmano mol brum brum ni bagui khatina bagui langma rilangkha thwiri langkha abongkha Jisu Kristo bujidi saimandi nini langma bisikse morokma khajani takhuk tei buhuk song sing Mwthangjakmani Tamo o kokthai kokno tui sringlai tonglaimani tini o Mwthangjakmani Tamo hingke Mwthangjakmani ongkha Kwtal khe achaikha o kokno tui sringlainai sing Kwtal khe achaikha sing jefuru Jisu Kristo no yachago afuru sing rasapani khanao Kwtal khe achaikha tamni hinba agini samung agini tongmung angtei tonglia phari o kokthai kokno tui kaitini kok bai kuplung onglaino John chapter 3 verses 1 to 21 Jisu bai Nicodemus kok salaimani Pharisee ni bere Nicodemus hini Judairokni bokhorok khoroksa tongmani singoro nugo Nicodemus sabo Nicodemus ongkha Judairokni bokhorok Pharisee ni bere khoroksa sing saimano Pharisee rok Bible mukosto khlaijak borok dormo khlai tongo o dormo khlainai Bible mukosto khlainai bose Jisu Kristo ni aro Mwthangjakmani kokno tui singna thango Kwtal khe achaimani abo babahai chingoro nugo horsabo Jisu ni thani phaiwi hai hini sapaikha Rabi nono sing Kaitor hormani phwrwngnai hwnwi sawi mano ning soidoni samung khlaima hai khoroksa phano khlaimanya Kaitor bobai tongkhe simise khlai mano Nicodemus kungsugui saktorui asugui tongui mankhamo tamni hinba bo sakbai thangse Pharisai bo dormo khlai sak kwtha rongnani bagui chaitogui tongo Bible mukosto khlaijak bo sak sijak hini asugui tongman khamo haipano bo Jisu Kristo no nai kaisomui boji mankha bo saimani paikha boni logio Kaitor tongo bo abono kaisomui uansukui buji mankha tamni hinba Jisu Kristo je kok samani je soidomni samung khlaimani abo Kaitor boni logi kuri hingke bo manya abo bo srai abono bono Jisu ni phasingo sotonoi tubukha oro sing nugo Jisu bono hai hini saka ang nono soino kubui kok sao achaiphiya ke kebo kaitini ha nugui manya Jisu Kristo sao Kwtal khe ma achainai new born again Christian sing Kwtal khe achaijak Jisu no poito khlainai ongna nango tinio kwbangma borok no tongo bumung simi ang Christian ongjak ang tuyo white tham su pujakha wani su pujakha hini sanai bo tongo haipano ning Kwtal khe de achaikha o kokse Jisu Kristo oro sana nayo ang nono soino kubi kok sao achaiphiya ke kebo kaitini ha nugui manya obo je saklaipano nangnai obono kari osonglak Kwtal khe ma achainai Kwtal khe achaimaya hingke bo kaitini ha nugui se manglak ni sao Kwtal khe achaimani Tamo Kwtal khe achaimani ongkha ang sumsogo kuthui tongmani ang huskuri tongmani kaham hamya Tamo ang saimanya tongmani phiaba
kaitini kok ani sakao klai phai ang hus kuri tongmao hus phaikya ang thwijak tongmase pholao tesa thangphikha kaitini kok ani sakao klaima bai saksak ang sumsok gnang ni saiman kha sumsok gnang ni ang saiman ma bai kaiton thanio ang nakar sankha tei ang kaiton narani nakar mungmanui phola kathar tongna bagui rohorjakha obonongkha kwtal khe achaimani obo bahan buthuinia obongkha pholani bisingti kwtal khe achaimani khajani takhokte bhuksong sing tinio joto poito khlaijani sakao phola kathar tongo a phola katharno kwtal khe achaimani sinno khajani poito khlainarok achai Kwtal tamo okokno tui singtebo sakangai thanglai achaikha talongkha ang Kristoni bisingti manmani langmase o langma ongkha srapsani bagiya abo mol burum burumni langmase abo mwthangjakmani langmase abo kaitoni aroni borokni bahan butuni musukmaniya pharike sing puja naileno khoroksa borok bahaike achai Kwtal ong 1 Peter chapter 1 verse 23 norok kaitoni tongphlainai kok kwthangbai achai phika hakenorni pha thiblangya bongkha thangbulangse sing tinio achai Kwtal ongmani uklogo borokni phan buya abakhe dormo khlaimani bisingthi buya abakhe mungsasig achievement khlaimani bisingthi buya bahaike ongkha himale kaitoni kok kwthang baise sing Kwtal khe achayo sing saimana nangnai sini kaitor ongkha mol brum brum kwthang tongnai kaitor bo thuiya kaitor hingke sini mol brum brum tongphlainai kaitor boni kokbo mol brum brum tongphlainai no o kok kwthang baise sing jodi Kwtal khe achayo hinke singbo mol brum brum kwthang tongphlainai aboni bagise sing Kwtal khe kaitor sino achairio abon bagi sini sobabo sini tongmungo obono tongna nangnai ning ang dini kaitini kok baise Kwtal khe achayuba kaitini kok nini langmau puila tongna nangnai kaitini kok bai ning pholao tornani nangnai loknani nangnai phiaba jora jorao sing kaitini kokno belai khe heleng jake nao kaitini kokno sing khnawi manya selawi thango muktri phayo phiaba muitunardi je saklai pano pholao tornani loknani hingkangke o achai Kwtal longjak aborok bo tori logei mechur ongnani hingkangke Kristono kosol ongnani hingke bo kaitini kok chana senangnai je saklai pano kaitini kokno saya hingke bo tomung hamirokno slaiman lak Kwtal khe achaibo manglak obonongkha achai Kwtal tamno himale achai Kwtal longkha sing kaitini kok bai Kwtal khe achaimani obonongkha sengmani 2 Corinthians chapter 5 verse 17 khoroksapano Kristo bai thanchaong kheno bo borok Kwtal longkha kwsam thangai Kwtal phai sokpaikha achai Kwtal tamo himale bo ongkha Kristo bai thanchaongmani bisingtwi bo pura borok Kwtal longkha o borok Kwtalni tongmung bahai himale boni kwsam thangai Kwtal phai sokpaikha obonongkha achai Kwtal maneno pura Kwtal boni thanio kwsamni swabab kwsam tongmung tosa tonglak ningang tini agini tongmung samungo takphano godalai tongkho takjak matai rokno khulumnai rokni swabab bai sing baksangui tongkho sini tongmung rokno nugui bui saise manglak kubino sing Kristo bai thamchangjak khni sini thanio Kwtal khe achaimani tongmung kwrwi tamni hinba sing Kwtal khe se achaimanya kho khajani takokte buhuksong ning Kristo bai je saklaipan thanchangna nangnai Kristo bai thancha ongkhangke ning je saklaipano kwsam swababno yakkarna nangnai Kwtal swababno masumnai obonongkha achai Kwtal singnugo tebo achai Kwtal tamo himale achai Kwtal ongkha ani bahan butuni musungmano Calvary krusho khasewi mani tinio sini thanio kwbangma tomung hamya belokmung hamya phai phemlok phayo agini tomung samung sino sotonoi trangna nayo jora jora sing yapri kaslai klaiti yongi thango haifano sing a bahan butuni musungmano Calvary krusho khasewi buthari ma painai hinkele sino o agini tomung sotonoi sumsugo khiklai barbar sino Kristo bai charli trangnai singnugo Galatians chapter 5 verse 24 Kristo Jisuni borok ongnairok borok sakni musungtui sakmotoktui tongmano krusho kanta boi khibikha sing tinio sini sakni musungtui tongmano sakmotoktui tongnani musungmani no Calvary krusho kanta boi khibikha hingke botei thangai basai phaimanya nini ani aro takphono sakmotoktui tongnani musungmani
tongoi tong hungke agni tomong samong no sotonoi tong hungkangke ning kalbari kruso bonori siri yakho bahike mannai sing puila ono saka kaituni kok abo mano achaikha talongjak borok bo kaituni kok chawi torna nangnai loknani nangnai Kristoni bwsago thepajana nangnai achaikha taltei tamno hinmale abo wngkha ani uansukmano ang kwtal khe sengphimani ani uansukmung hamyano slai kwtal khe naharmung bai himi thangmani obono wngkha kwtal khe achaimani Romans chapter 12 verses 1 and 2 abo bainyo takhukrok Kaitor Chwngno belai khe maya chawi tongma bai angdorno okok sajao Kaitorni Khairokma tongmani bagui okok sao hini sao tamo kok sa hamale Kaitorni thani puntok latharui yafarma hai norok kwthangui no sakno Kaitorni thani yafardi bini yago yafarjakna tuikhe phia bo bai hamjana tuikhe sakno yafardi omose soini surimung omahaike se norok surithai khajani takhukte bhuksong o kokthai kokni kuthukno norok bujuite paimankha sing saka saka kaham ke buino phunungma baiya saka saka sing riknaithok ke sumui gijao thangmani bai simiya sini pura bisingo suda Kaitorno yafarjak ongnani nangnai abo bokhorokni simi ya thekjora pura Kaitorno yafana nangnai jora jora o sini bukha bisingo kihisa kuna tongo abo pura Kaitorno yafarjakya aro kwbangma borokno naislajakmani nakar manyarok lubrok kwbangma kharijak tongo sing yaphaidya Probo Jisu Kristo no tamni hinba sing buntok rathatui sakno pura yaphairi mainyani bagui sini Probo Jisu Kristo nini thanio singni thanio pura nayo pura kisa misa Kaitor thani yafartung aboya Kaitor nayo bo pura buni thanio yafartung hingkese Kaitor Chwngno hamjaknai hini sao abose soi soini surimani ongnai jora jora ang omai samani khnao ang suak yakari paikha phiaba khoni yakari mainyakho Kaitor musungjago suak simiya khoni simiya bebak yakarnani jora jora sing khnao bo suak ningya English simise nengo hene aile abona bo Kaitor nayo pura yafar suknani pura Kaitor thani yafarnani khibidi suknani obono achaikha talongmani achaikha talongnai borok Kaitor hamjakya chamungno Kaitor sajakya ningmungno nahari poinjoro naiglak phiaba ningle agni chamung agni ningmungno tui belai khe thokjagui tongo kising dol baya bai klai thangka ba ma ningkharta hwnwi satringui tongo a kising dol bayapni bisingo bo ning kwtal khe achaijak a suak maikham ningyaungmani bai borok bai somporko deranai okogya phiaba nini site no krak kheton khake borok nini Kaitorno se lobnai salsa ang ani kising song aro beranyan thangmani ani joto kising bepakno suak ningo kebo phan kuri ani logi wang saisungse ang aro suak khurisa khurningi bo kebo phanano hamya saimangla khamo nubunugla khamo haipa nang saka borokno ang ningi manja ano khanina musung hake norok ano thanda kaisa riridi ang thanda ningi tongnai hinui sao borok belai kheno manajakha ning bahike asike tongaiman hnei omai keno sini Kaitorni mung lobjago mano maina mungsa kwrwi kwtal khe achaijakni thanio bepakno sombobse puntok rathatui pura Kaitor thani yafarjarokni thanile abo belai kheno klaise abon bagui Kaitor sauble mano maina hingke o kwthar elambago sakla khamo khajani takhukte bhuksong ning Kaitorno kwtal khe achaikha ning Kaitorni nokni borokse Kaitorni nokni borokni chamung Kaitorni nokni borokni tongmung bo bahayokna nang ning saimano agabono khulugui sana nangya agni tomung hamya chamung hamya khibidi kok hamya samani bukhuk hamya tiklaimani walaimani jolimani aborno khibide tongdi Kaitor nini asuri mano bahai ke hamjak naidi abose soisoi ni suri mungni sauble sing obo practical se Kaitorno suri mano practical se abo saka saka acting khlaimani simiya bising obo oro sing nugo osongchani tomung samung bai ta tongdi tamkhe Kaitor norni bukha kwtal khlaireui tongmung kwtal tongdi hake Kaitor tamonai abonorok sawi manano boboba kaham boboba bo hamjak boboba soi abo sawi manano Kaitor sino bukha kwtal khe rehui rimani aboni tomung ti tongdi hini sao sing jefro sini o uansuk mano slaino Kaitorno sing pura yafarano apro Kaitor sino tui tamo musung joto saimanai bobono bo hamjak bobono bo hamjagya obo nongkhable achaikha talrok Kaitor jeboro hamjak ang abono hamjaknani
Kaitor Chwngno naisilajak jolijak ang abono naisilnani selengnani obo kaitini swababno chubmani se obo nongkha liloni ri kupur kaham khajani takhokte buksong ning mwthangjakmani liloni ri kupur kaham kanui chumui chuak maikham ningui leta pata khe tongoi de manno ning agini tomung samung swabab hamyao tomung hamyao sak motok tui tongnani musungmao tongoi de manno manya achaikha ta longjak boroni thani obong se manya phiaba nini ani thani tau khano jora tongkho khabai kipili thangnani ya obole ani bagui ya hwnwi nini bagui no bo ning kha kipilui kaiton thani tabuno kha kipili mano gana o sokpaijak se belai no nakar sanai kaiton thani o bkhano slainani simise tabulang khlainai tabulang slai sinai tinini simi tabungni simi kaitoni mung lobjak na tuikhe obose soi soini achaikha tal tei tamno hin achaikha tal longkha ang sumchogo thwimani tei kaitor kwthang ongphimani sumchogo ang thwimani kaitor kwthang ongphimani Romans chapter 6 verses 1 ni simi khuk tangai thangke sing aborokno nungnai 2 ni simi ang khuk tangai thangnai ang joto porlia abo ongui semanya sing thwi sumchok bai kaklaikha hake bahake sing sumchok khlai mang tongnai sing sumchogo jibon japon khlai tongmani abo je saklaipno achaikha talni tomungya sing sumchogo thwise thangkangke sing continue sumchok khlai thangai tongmanya aw borok ongui sing yapri kaislai klai mano phiaba achaikha tal longjak borok boni swabab tamo hwmane bo sumchogo tongthogui se manla khabai nai bo khaki philnai logi baino tamni hinba bo kwtal khe achaijak bo sumchogo thwijak sumchogo bo tongthogui se manla norogomono sawi manya da sing baptisma ongui Kristo Jisu bai thansa ongma logino bo thwithani bo sing baptisma ongkha oro sing nugo baptisma ni guruto tamo abongkha sakki se ang Jisu Kristo bai thansa ongkha Jisu Kristo thwimani bai baksa angbo thwika himase sing sajak apani phan bai Kristo kuthwini mwthangai tisajakma haino singbo abahai tongmung Kwtal tongoi manna teikhe baptisma ongui Kristo bai baksa thuyui bobai baksa phobjakha sing tongmung Kwtal tongnani bagui Kristo Jisu sumchoni bagui thuyui phobjakma hai nini sumchokbo nini tongmung hamyabo Kristo Jisu bai baksa phobjakha thuyikya haini sawo tabuk je kwthang ke achainai tabuk Kristo Jisu thangai basama hai ningbo thangai basamani abongkha Kwtal tongmung tongnani bagui kaitini swababno phunungnani bagui kaitini tongmungno osungsaro phunungnani bagui aboni bagui to Jisu Kristo hatayo phirungpuru okokno sao norok somongdi jati ongdi hini bo thima haino thuyui sing bobai thansa ongkha hinke bo mwthangai tisajakma hai singbo mwthangai tisajagui bobai thansa ongnai belaikeno srai Kristo Jisu thuyui thangai basama hai ningbo thangai basanai obonongkha guarantee ang tamnei thangai basanai himale ang Jisu Kristo bai thanchongmani bisingtei sumchogo ang thwikya tei ang Kwtal khe thangai basakha Jisu Kristo thangai basakha ang bo thangai basanai obonongkha guarantee Jisu Kristo se ani guarantee singomono sawimano singtei sumchoni seleng khatiya teikhe sumchok khlaina muchungmano khibina bagui sini tongmung kwcham Kristo bai baksa bini kruso khibijakha sini tongmung kwcham no Kristo Jisu bai baksa Kalvari kruso khajijakha khajani takhokte bohsong sini o holani langma bisikese nangpukmani phari sing himlayano khasik layano o kaitoni kathar swababno hari himlayano obonongkha sini o langma upobuk khlaidi o salvation of joy no bisikse tongthokmung bisikse khatungmung khoroksa borno hamjagui naile Kristoni bisingti bisik tongthogui phai nakar sani naile bisikse tongthogui phai bisikse aram nang kaitini o agape labbai boljagui ning buino hamjagui naile motharono hamjagui naile kaitini samung tanglairano hamjagui naile bisikse aram nangui tong kaitini kokthai kokrono boni samungno hamjagui naile khajani tahokte buksong obono khasini Kwtal swabab Kwtal tongmung khoroksa suk thwike bo sumchori yakni phiyokjago thwina nangnai boro sumchogo thwikese sing sumchoni yakni yoknai
जों ख्रिस्ट bai baksa thैkia हिनके bai baksa जोंबो थाङै बासानाय हिनै poito khlaio जोंबो थाङै बासानाय tamni hinba आंबो नोंबो समजोगो थै दङ हिमलायानो नाहारै ख्रिस्टनो जोंनि तमं सामं हामियारनो कालबारि कुसो खासिलायानो अबसे सयनि Kwtalke आसायनायाव सिंते बनायलायनाय Kwtalke आसायमानि अंखा आनि समसकनो पुरा सौरिखा साबंके जिसु ख्रिस्ट बनि थै गोथार बाय सिमिजे सिनि समसक सुसाजागो पुरा 1 Corinthians chapter 6 verses 9 to 11 borok hamiero kaituni hao ha banta mangla khनै norok sawimanyada lamata korodi khajani tahokte buksong buitela onglero khni sawo sini poito khlanyani nukhongrogo kwbangma thairogo nugui tongo buitala ongmani rok baksa sikla sala buri rok tamo khlai himalay living relationship tokmano tui mungsaphano ongjaglia abono kono phanse ongjaglia poito khlairok bai baksa sing thamcha ongui tongsiwo kwbangma nukhung khajarok tomong hamia tongo porokia ongui thango nijini bwsarokno khibiwi te khoroksa borok bai godalai thangmani sing nugo abon bagai a buitala ongbarokno ma khibinai yakari marinai takjak matanyo surinai rok ni sawo Christian rok takjak matanyo suri haipano takjak matanyo khulungpro sini je tongmung tongmani a tongmung nini anaro takphan tongkho khibi manya sing tei sing nugo lupcharok chalabai chala tomung hamia tongmarok sikok rok khamainai rok kefek rok bobahai kefek rok suak joto sino phegrinai manoi drugs khoni ongi mano jefano Bible srai ke sawo kefek rok ni sawo kefek manoi ningi se manya khlaibo manya buino hamia sanai rok ni sawo dagai dok aboti borok khorok chapano kaitin hawo habanta manglak noroni bere baksa abahai tongmani tamokhe tabuk noroni sumchok sujak baikha achaikha tamo achaikha longkha khoroksa borok se sukpano tomung hamia tongthun bo abono khibi urikha yakari rikha tei jisu kristoni thैbai susajakha awo je sukpano hamia thun norok kaitini yago yafarjakha sing jisu kriston thैbai susajakma yagolo kaitini yago yafari rijago subra jisu kristoni mungbai tei sini kaitini pholabai norok Kaitor bai Kaham Hwnwi romjakha hallelujah praise the lord sini tomungrok omahai nuble sing bisikse hamya tongmani buitala ongui tongmani takjak maranyo suri ui tongmani lubongui tongmani tomung hamya tongui tongmani sikogongui tongmani lup buini malirok no khamai tongmani kefek ongui tongmani obono nugui sing nakarmung mare mankhamuba manya phiaba Kaitor boni Khairokma bai boni hamjakma bai sino Kaham Hwnwi romina khable obosuk bara tongthongmung obosuk bara kothoma kaham tei tam tongba ajani tahokte bohuksong obonongkha Kwtalke achaimani tei tamo hwmale Kwtalke achaimani ongkha ang ani tomung kwcham thwithangkha tei tomung kwtalno ang chumphika Ephesians chapter 4 verses 17 to 32 no khuk tangkhe norok saimanai ang abo joto poriglak oro sing nugo hake subrani mungui ang norokno hai hwnwi rakdama khlaio norok poito kurirok hai khe ta tongsidi sing kwbangmano tongoi phaikya poito kurirok hai sak motok tui jayang thana muchung jebo ningna muchung jehai khlaina muchung khlai baikha phiaba tapuk sao ta tongsidi borokni uansuk marok samung sugya phia borokni bukha manakjak Kaitor bai Mwthangjakmani rok bai baksa borok khopjakya naidi Kaitor sino bobahai ke khagui tong sing tinio sini tomung samung rokno nai naikhe kubide sing poito khlairok bai baksa khagjagong khana naki poito khlairok bai baksa bisingono buljagui tongkha saisi manliya bobo poito khlainai khlaiya sini tomung bai abon bagai toro sauble poito khlairokni bukhangkha manakjak borok Mwthangjakmani rok bai baksa khopjagya hini sao tamni hinke borok sibusiya kokbo khanaya gaja tingbude siyangui tong kok khanayangui tong borok mungsara phano lasina ringliya gaja hini sao tini kwbangma borok jisu kristoni yachakmani yagulobo lasina ringliya tomung hamirano twijago jora gijarogo ang samase khanaka ningi mano kisa misa suwakni ki sabuya thop sabuya Kaitor sini Kaitor ereng Kaitoria bo srai se Kaitor bo naro full stop phano sumchok kurui
bongkha Kwtal Kaitor ningbo Kwtal mangnai ning sak sak to Kwtal ongui manya Kaitor Kwtal khlainai ning ready tong abose borok sak tong thok tongui yaglai tongmung sitra tongo abon bagino phadi oro singnugo tatalta sasidi ko kubui sadi hini sao jolima dal sabai sumsuk ta khlaidi hini sao jolikhe sal khabesini sakangno hamui paidi soitano lama taridi sing joliui tongkhake soitano lama rimani klainai khongnai borok ta khoksitung hini sao kurirokno suba sidi hini sao buku khamirok ta tiklai sidi hini sao singoro kabangma jaga nugo abon bagai phadi baka hamya tang sidi thamji ta kasidi ta joli sidi ta sokrom sidi ta kul sidi bebagono ta naisile sidi hini sao abong yawi norok kising norok khairogui hamjak laidi phia kaito non nakar mahai norok kising norok bo nakar laidi oborongkha achaikha tal tongneroni tomung Kwtal porini di khuk tangai nedi Kwtal lembak norok jora mankhe khuk tangai nedi khnawi nedi pharike singtebo naileyano achaikha tal tamo himale achaikha tal ongkha ang Christoi baksa KᗯTᗩᒪ Mwthangjakmani se Kolosai chapter 3 verses 1 to 4 Christoi baksa norok Mwthangni tisakha belakhe srai Christoi baksa singong mabai singbo sumsogo thimani baksa bo thangi basamani bai singba achaikha tal ongui Mwthangni tisakha hake KᗯTᗩᒪni kokwan chugui tongdi aro KᗯTᗩᒪni yagra bakhak Christo asukjak naidi achaikha tal longjarok tamno uansuk nai borni main purpose main focus tamongna nang abongkha suknaha aroni kokno se uansukui tongdi hini sao pholani kokno se phainai baskangni salni kokno se Jisu Kristo phainai o kokno se uansukui tongdi sini nahar mungle Kristo simino ongna nangotei mungsa phanoya tamni hinba norok thui thangka hake norni langma Kristoi baksa KᗯTᗩᒪni tomjakha sini o achaikha tal longmani je langma abo KᗯTᗩᒪni aro se tomjakha hini sao Kristo se norokno sai Mwthangnai norok hinimano tinimo tamni yang kisisa o parawase borok kabongon bising tamni norok kisisa male oro sao sai Mwthangnai hini sao sai nakha Mwthangnani bagise khabainani kri ning saisung pano Mwthangjakha hakebo nukjak phaipuru norok bo babai baksa nukjak phai bini singsa sao khobjaknai Kristoni singsa sao khobui painai obonongkha achaikha tal tamo himale ani o langma Kristoni bisio khobjaknai boni singsa sao khorobjaknai te KᗯTᗩᒪni aro tlangjaknai hini sao obonongkha Kwtal khe achaimani sing Jisu bai Nicodemus kok salaimani no manjoi thangnai phari achaikha tal tamo singabono bujui mankha tabuk singoro nugo Jisu Kristo jefru saka je angnono soino kubui kok sawa achai phiake kebo KᗯTᗩᒪni ha nugui manya o kokno bo bujui mali yongi Nicodemus Jisu Kristo no saka angle borok sakraba bahike achai phiri mannai ba bowani bohok bisingo hapri je achai phinai hini bo singkhable Jisu apru tamosa angnono soino kubui kok saw twiwi pholabai achayakhe kebo phano KᗯTᗩᒪni hawa habui manya twiwi phola tui KᗯTᗩᒪni kokno represent khlaio KᗯTᗩᒪni kok baise sing Kwtal khe achayo sing tasingo naikha khnaka KᗯTᗩᒪni kok baise Kwtal khe achayo KᗯTᗩᒪni kok te phola kathani bisingti bahan butini achaina borok bo bahan butini pholani achaina borok bo KᗯTᗩᒪni borok bahan butini achaina borok bo bahan butini kok uansugo phia phola bai achaina borok bo pholani kokno uansuknai sabo achai Kwtal longjak je borok pholani kokno kotor khe uansugo pholani kokno karite kotor mungsa pano kori hini bo uansugo boni loss phano lab phano japanong thun phia bo pholani kokno se kusugo tonnai puila tonnai abon bagai Jisu Kristo sao norok achai phina nangnai hini ang norokno samabai tawana jakdi nokba ar bini musung tui sibo norok bini sari simi khanao phia biangni phai biang thang abo norok sawi manya pholani achaina rok bo abahaino kebo saimanya bahike bufuru tamongno nobar boni musung tui sibo kaitor boni musung tui se pholao achaina rok no achairio omo bahike ongi man hwnwi Nicodemus singukha Jisu haini saka ning Israelni hodagra ongui sodase omono siadiba ang nono soino kubui kok sao sing sawi mano sing nukmano sing sao norok haifano sing samano khunjukanya Jisu Kristo sao a suknahani kokno bo saitongmani phiaba kabangma pharisai rokno a kokno khnaya o kokno saitongo
Ango sangsani kokno samase norok poito khlaya hini sauble ake sukna hani kokno sake norok bahike poito khlainai sukna hani phainai borokni sajlano karei kebo phano sukna ho kasayakho asukna hano nugnai ekmatro Jisu Kristo simise kwbangma borok imagine simi khlaimano sukna ho omayong khana omhayong nai hini phiaba asukna ha snamnaisa srishtikorta Jisu Kristo simise bo simise ekmatro arni okhri phayo abon baginyo bosawo musi hasing panthoro sibukno kusugo tisama hai borni sajlao salsa kusugo tisajaknai a sibuk kusugo tisajakno je borok poito khlaina harka borok sibuk sungmani hamkha bis hamui thangka thik abai keno Jisu Kristo Calvary Crosso jefru khasi jagano afru borona hari je poito khlainai boni papni bis mol burum burum horok khiklainai arni yakni yokmani hammani nobo singnugo bono poito khlainai borok bo komori oi mathangjak phlaio belai srai srai Jisu Kristo no poito khlaima bai जों mathangjak phlaio tamni ning Christianong kwbangma borok rang puisa manani bagui lekha pornani bagui sujog subida manani bagui English manna bagui Christianongo abo bhul nono tatal firingkha ganang khanani bagui Christianongo nono bhul firingi dikha ning phemlok jakha phiaba tamni Christianong nangmale mathangjaknani bagui simise tei kuno phanuya ning mathangjaknani bagui Jisu no yasagi hengke ning hainose somoy nosto khlai tongkha amon bagui no orosing nugo tamni hinba Kaitor Chwngno Hamjakmani bagui bini songdari salano rohorkha paithakni hamjakmo bai hamjakha sukna ha yakarei Jisu Kristo songsaro phaikya te a Jisu no je poito khlainai bo tamongnai bo mathangjak phlainai koso komorli ani sauble Kaitor bini salano songsaro majra benna bagui rohoira tamokhe songsar bobai mathangjak situ huni se rohoro keno bo dos benna bagui ya abon bagui angbo nono dos beri manya ningbo saksak no dos beri mai yangle sayase suigese hini Kristo Jisu nono majra benna bagui rohoira ble bono poito khlai mathangjak situ huni se rohoro abon bai khaki pili bono poito khlaidi sajlano poito khlainai borok bo majra berjakliya dos kurikha dos mukto jesekona hamya tongthun phiaba poito khlaya hengele dos manjagi tongkhani sau dos berjagi tongkhani sau tamni hinba bo a Kaitor hormani songdari sajlano poito khlailia a majra bermakhe hai songsaro pohor phaimase tamokhe borok samung hamya khlaima bai pohorno hamjagyawi manakmano se hamjak kuksiwo kwbangma borok manakmano hamjagui tongo pohoro phaina muchungya pohoro phaike a sini manakmao samung khlaimani de nukjak langno huijago kwbangmano gijao thangna muchungya kwbangma borok songhor pasno nukhe huijago tamni karon manakmao tongmani bagine samung hamya khlainai borok bo pohorno nasagi manya au baike Kristono hamjagi manai bo karon manakmao tongui tongnai borok bo Kristono hamjagi manya abo srai srai se phia bini samung hamyarok da nukjak langno hinui bo pohoro phairagya samung kaham khlainai borok bo bini samurokno kaitoi khlai rijak hinui phunukna bagui pohoro phaio achaikha talongjak borok bo pohoro phairago obonongkha kwtal khe achaikmani khajani tahuktai buksong Mwthangjakmani Tamo Mwthangjakmani ning ang kwtal khe achaikmani tini asukjora nongthun phaineo sing siringlainai Kaitor sino dos mukto khlaimani Kaitor sino bahike dos mukto khlaikya justification abono tui sing siringlainai Kaitor jotono hamari khlaitun amen.